Shwmae, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Mae'n hyn heddiw unfed ar 20 o Hydref 2024 ac dwi'n mynd i barhau gyda'r datblygiad o'r app wefan fan yma ysgrifennwyd unrhyw yn iaith PHP. Felly mae'r hwn parhad o'r fideo olaf. Felly ers yr fideo olaf dwi'n wedi cwblhau ychydig o'r newidiadau union yn y cod, ac hefyd dwi'n wedi ychwanegu ambell mwy o'r ffeiliau union yn plegell. Yn gyntaf mae gyda ni changelog.md, license.md, readme.md, ac hefyd dwi'n wedi, os ydyn yn agor y ffal ar gyfer y changelog.md, dwi'n wedi gyflawni yr gorchwelion fan yma'r dan dillyngiad o'r 0.0.2. Felly, ynglyn â'r ffel fan yma gyda'r enw changelog.md, mae'r ododiad.md yn cynrychioli y geiriau Saesnig markdown, ac mae'r hwn fodd o'r ffurfweddu yr testun gyda'r defnyddiad o'r arwythnodau, ond yn symlach nag ydyn yn gwneud hynny trwy'r iaith oglenni HTML. Ac mae'r ffel hwn, sef y changelog.md, yn sgrifennu union yn yr iaith hwn o'r nodi lar, ac hefyd mae'r un peth yn gwir ar gyfer ffeiliau eraill, sef license.md, ac hefyd readme.md. Ac os ydyn eisiau i darfod ambell mwy o gwybodaeth ynglyn â'r markdown neu MD, mae'r ambell mwy o wybodaeth ar gael oddi wrth y wefan fan yma, sef markdownguide.org, ac os ydyn yn clicio ar y cyswllt ar gyfer i gael dechreuwyd neu get started, felly mae'r hwn yr ethegol hwn yn cynnig gyflwyniad ynglyn â'r iaith hwn, y markdown hwn, ac hefyd os ydyn eisiau i dechrau dysgu y cystrawen ar gyfer rhaglenni union yn yr iaith nodi lar yma, mae gyda ni crynhoiad o'r cystrawen yma o sut i defnyddio iaith neu'r patrymau hyn i ffedreddu yr arddangosiad o'r testun. Ac wedyn, os ydyn eisiau i ymrofi neu i ymrofiadoli defnyddiad o'r iaith hwn, felly ydyn gallu gwneud hyn ar wefan fan yma gyda'r cyfeiriad codebeautify.org/markdown cysylltnod viewer. Enghraifft, os ydyn yn dychwelyd i'r ffel changelog.md, felly os mae'r llinell yn dechrau gyda'r un arthnod ystwnch, felly mae'r ystwnch unigol yn cynrychioli yr peniad cyntaf, ac wedyn, os mae gyda ni y llinell yn dechrau gyda'r dwbl stwnch, mae'r dwbl stwnch yn cynrychioli yr alfed neu'r ail peniad, ac os mae'n yn dechrau gyda'r trydydd neu y tryphlyg stwnch, mae'r hwn yn cynrychioli trydydd peniad ac yn y blaen, ac wedyn pan ydyn yn gweld y llinell yn dechrau gyda'r cysylltnod, felly mae'r hwn yn cynrychioli pwynt bwled neu bwlas. Felly os ydyn nawr yn copio neu datblygu yr holl gymwysiad o'r ffel hwn ac yn ei gleidio mewn yn yr ffel o'n yma, sef codebeautify.org/markdown cysylltnod viewer, felly mae'r osbyniad o'r cod neu'r cod taliad yn edrych fel hwn ar ochr dde, ac hefyd nawr os ydyn yn gwneud yr un peth gyda'r
readme.md. Felly, fan yma, mae gyda ni defnyddiad o'r cromfach ongl. Felly, mae'r cromfach ongl yn cynrychioli cyswllt i'r cyfeiriad ar y rhongryd. Enghraifft, mae gyda ni sypyn fan yma o'r geiriau union yn cromfachu ongl. Yn gyntaf, mae gyda ni geiriau on this link, ac efo clicking on this link, ac wedyn ar ôl hynny mae gyda ni cromfachu ongl unwaith eto, ond gyda yr unig lythren L union ar ôl yr geiriau on this link union yn cromfachu ongl, ac wedyn os ydyn yn edrych yn isod, felly mae gyda ni lythren L unwaith eto union yn y cromfachu ongl yn cyfeirio at cyswllt fan yma. Felly nawr, os ydyn yn copio neu yn deiblygu holl gymwysiad union yn y ffal fan yma, ac wedyn i'w gludio mewn yn yr blwch ar y ochr chwith. Felly nawr, dyma beth sydd yn arddangos pan mae'r cod taddiad yn ei trosglwyddiad union ar dudalen trwy'r dehonglwr o'r iaith nodiau lawr neu iaith markdown. Ac wedyn nawr, os dwi'n yn esbonio sut mae'r mynosodadau union yn yr ffail changelog.md yn gweithio. Felly yn gyntaf, mae gyda ni peniad neu'r teitl, sef y stwnch changelog, ac wedyn yn isod, mae gyda ni double stwnch, rhestr o bethau i'w wneud neu y to-do list. Ac felly dyma'r lle dwi'n yn rhestru y bethau sydd angenrheidiol i wneud neu i newid union yn yr app fan yma. Ac wedyn yn isod i'r rhaniadaeth hwn, mae gyda ni dillyngiadau. Felly ar y gwelod mae gyda ni y dillyngiad cynaraf, ac wedyn yn uwch i'r hynny mae gyda ni dillyngiadau ychydig yn fwy ddiweddar. Felly, dillyngiad y fwyaf diweddar yw hwn fan yma, dillyngiad 10.2 gyda'r adyddiad o'r heddiw, 2024 Hydref, 11/20. Felly, wedyn, yn isod i'r peniad hwnnw, mae gyda ni y rhestr o'r gorchwilion cyflawnwyd union yn y cod tarddiad, neu union yn y cymwysiad neu'r app fan yma. Felly, yn gyntaf, os ydych chi'n edrych ar yr gorchwil A, y syniad oedd i datblygu yr arddangosiad ar dudalen wefan lle maen yn cyfleus i'w defnyddio ar y ffôn symudol. Felly, os ydych chi'n dychmygu y sgrin ar y ffôn symudol yn arferol, ydych chi'n yn ei cynnal yn cyfeiriad o'r tal sydd. Felly, os ydych chi'n edrych ar sgrin fan yma, neu'r efelychiad o sgrin fan yma, felly union yn yr ymgylchiad ar gyfer yr daclennau offrenau ar gyfer y datblygwyr, union yn porio'r o Google Chrome. Felly ar gyfer yr bantiolaethau o'r erbygad symudol, yr iPhone SE, felly dyma'r sut yma'r dudalen yn arddangos. Felly, i wneud dudalen yn ychydig yn haws neu cyfleusach i'w darllen, enghraifft, os dwi'n eisiau i greu yr
fideo oddi wrth y testun hwn oddi wrth fy gyfeithi o'r testun hwn gyda'r tudalen hon ar y sgrin. Felly dwi'n meddwl mae'n fwy daclenadwy os yma'r maint o'r ffont, sef maint o'r geiriau yn fwy, ac hefyd gyda'r lled aml yn ehangach. Felly, dwi'n wedi cyflawni hynny. Pan rydyn ni'n edrych ar y llinell 83 ar gyfer yr div tagon yma'r gyda'r hunianaeth o resp 1 ar gyfer yr respons neu ymateb 1. Felly dwi'n wedi newid yr maint o'r ffont i fod yr 120% o'r ffont arferol gyda'r lled aml o'r 40 pixel. Felly mae'r div yn yma'r lle rydyn ni'n arddangos yr testun cyfarweithwyd oddi wrth y gwenydd, sef yr un fan yma'r nawr yn ei uwch olewyd gyda'r lliw o'r glas golau fan yma, resp 1. Ac wedyn ar gyfer yr gorchwil B, darganfyddiais i roedd yr gwall gyda'r rhestr o'r erau Cymraeg pan, enghraifft, pan oedd yr un gair Cymraeg ar gyfer un gair Saesnig yn digwydd yn llywysogwaith, unwaith yn y gerfa. Felly yn ytrach nag i arddangos y cysylltnod rhwng y geiriau, roedd yr cyfrwaith yn cydydodi yr ddau ar gyda'i gilydd. Ac y rheswm ar gyfer hynny oedd oherwydd ordyn yn gwahanu neu anholltu y llinyn union yn ffwythiant sort unique string i didoli yr rhestr o erau Cymraeg, ac wedyn yw unigryweithio ordyn yn gyntaf ar gyfer y didoli ar gyfer y rhestr o erau ordyn yn ei holltu ar yr gwahanod o'r capan neu acen cromfach yn unig. Ac oherwydd hynny, roedd hynny yn anwybyddu yr arwythnod o cysylltnod hefyd oedd rhwng y geiriau. Ac wedyn roedd hwn yn gadael yr cysylltnod fel rhanbarth o'r geiriau. Ac oherwydd hyn, nad oedd yr ffwythiant, sef yr un fan yma'r array dangellell unique neu dillad unigryw yn gallu gwahaneddu rhwng yr un geiriau oedd yr un peth gyda'i gilydd oherwydd yr ychwanegolrwydd o'r cysylltnod i gwahaneddu rhwng y geiriau oedd yn ffordd arall yr un. Felly i datrys yr trafferth hon ar y llinell 211, mae'r hwn yn alasodi y patrwm o gysylltnod capan gyda'r un arwythnod sef y capan, ac wedyn pan rydyn nawr yn cyfeisio'r ffwythiant array unique, rydyn gallu swynhwero yr un ffurfaeth o'r geiriau, ac wedyn rydyn gallu alltennu yr al ar sydd yr un fel yr un o'r blaen. Ac wedyn, pan rydyn didoli, neu pan rydyn yn dolenni trwy'r rhestr o erau, felly rydyn gallu ychwanegu yn ôl y cysylltnod fel yr gwahanol rhwng y geiriau yn ychwanegol i'r capan nod hefyd.
Ac wedyn, yn trydydd, oherwydd ydyn yn defnyddio neu adolygu testun ac hefyd testun ar gyfer yr gerfa ychwanegol union yn yr ffôn symudol, ac mae'r gofod ar y sgrin yn weddol cyfyngedig. Felly, os ydych chi'n gweld ar y blwc ar ochr dde, mae'n yn gul neu gyfyng iawn. Felly, yn rhaid na defnyddio y tab oedd yn angen neu cymryd pedwar gwacle, yr ehangder o'r pedwar gwacle. Felly, os ydyn yn defnyddio y blaen slais yn ei lle, felly mae'r un dim ond yn cymryd yr un ehangder o'r un arwythnod. Felly, mae'r hwn yn galluogi ni i adolygu blwch ar y ochr dde yn haws. Felly, ar gyfer hyn, pan ydyn ni'n eisiau, neu pan mae'r cyfrwaith yn eisiau i ychwanegu yr gar newydd, union yn gerfa newydd, felly mae'n angen i defnyddio yr arwythnod yr blaen slais yn hytrach nac yr tab, ac roedd hynny yn cael ei newidwyd union yn y llinell fan yma, yr llinell 134, ac hefyd pan ydyn wedyn yn darllen yr llinellau oddi wrth gerfer newydd, mae'n angenrhaid i ni i trosglwyddo neu trosffurfio blaen slais union i'r arwythnod y tab, ac mae'r hwn yn digwydd ar y llinell 112 fan yma, lle ydyn ni yn defnyddio yr ffwythiant preg replace neu preg alysod i alysod pob un blaen slais gyda'r arwythnod y tab. Fel y gallo yr union yn y ffwythiant ar gyfer i get entries neu i cyrchu mewn osodadau oddi wrth y gerfar i gyrchu yr geiriau neu colfnau oddi wrth gerfa gyda'r colfnau, gyda'r gwahanod rhwng yr geiriau gyda'r gwahanod cywir, sef y gwahanod tab. Ac yn olaf, ar gyfer yr gorchwil D fan yma, pan yma'r cyfrwaith yn dychwelyd testun wedi ei cyfrweithwyd gyda'r testun gwreiddiol wedi ei diweddarwyd gyda'r rhestr o eri Cymraeg mewn osodwyd yn newydd, ac hefyd yr geiriau newydd oedd yn diffygio oedd y gerfa wedi ei ychwanegwyd hefyd union yn yr erfa newydd. Mae'n angen i ni i'w arddangos yr testun diweddarwyd union yn blychau yn uniongyrchol, yn hytrach nac angen i deblu y dudalen trwy pwyso ar y botwm F5, sef pan ydyn yn pwyso ar y botwm i ymdarostwng. Rydyn angen pan ydyn yn derbyn yr testun cyfrweithwyd oddi wrth gwenydd yn islaw y botwm, roedd angen i diweddaru testun union yn y blychau hefyd, ac mae'r hwn yn digwydd pan ydyn yn edrych ar yr cordfaddiad. Beth sy'n digwydd nawr ar ôl y newidiadau yw, er enghraifft, ar ôl yr cyfrwaith pan ydyn yn ysgrifennu testun wedi ei gynhyrchu oddi wrth y cyfrwaith i'r ffeiliau, ac wedyn i'w allbynnu yn yr ymateb oddi wrth yr galwad oddi wrth yr Ajax. Felly, nawr, yn hytrach nac o'r blaen, pan ydyn ddim ond yn dychwelyd yr
testun mewn yn y ffurfdaeth o'r HTML. Nawr mae gyda ni nid yn unig yr cod HTML, y testun mewn yn y cod HTML, ond hefyd mae gyda ni ddwy rhanbarthau yn ychwanegol, sef yn gyntaf yr llinyn ar gyfer y arbenniad fan yma wedi ei gwahanwyd oddi wrth gyntaf rhanbarth trwy'r gwahanod llinyn fan yma o'r tryfflig canrynod ac wedyn y tryfflig tanllech nod ac wedyn y tryfflig canrynod unwaith eto ac mae'r cymwysiad o'r amiwolyn doler output string fan yma a'r llinyn fan yma 189 yw yr un fel y testun mewn yn yr HTML string ond heb yr tagiau HTML felly mae'r hwn dim ond testun yr un testun fel yr un mewn yn y HTML string ond mewn yn y testun sydd yn y testun an addiorn ac wedyn mewn yn y trydydd rhanbarth mae gyda ni cymwysiad o'r ffel ar gyfer yr gerdded newydd. A dyna'n cyrchu y cymwysiad oddi wrth yr ffel trwy'r rhythian fan yma gyda'r enw file get contents neu y ffel i gyrchu y cymwysiad oddi wrth yr vocab file tanllech new.txt. Felly mae'r hwn sylwedd sydd yn cael ei dachwelyd oddi wrth y gwennydd. Felly, os ydyn eisiau i edrych ar beth yn digwydd, y cod berthnasol i'r digwyddiad pan mae'r testun yn cael ei danfoniad yn ôl i'r nawddwr neu'r client y nawddwr. Felly, fan yma'r dyma'r cod tadiad ar llinell 101 lle ydyn yn danfon galwad ar gyfer y gwennydd i cyfrweithio ar y testun a wedyn ar y llinyn neu y llinell 88 ydyn yn achos ar gyfer yr ymateb ac wedyn ar llinell 89 pan ydyn yn derbyn yr ymateb oddi wrth y gwennydd yn y nawddwr. Felly ydyn unwaith eto yn gwahanu llinyn neu'r data trwy'r hollti ar gwahan llinyn fan yma'r sef y tryfflig canrynod, y tryfflig tanllech nod ac wedyn y tryfflig canrynod i greu dillad fan yma gyda'r tar elfen yn gyntaf y cyntaf elfen gyda'r cystyn mewn yn yr ffurfdaeth o'r HTML yn ei aseinio fe i'r div ar gyfer yr response 1 neu ymateb 1 ac yn yr rhanbarth sef testun an addiorn. Felly mae'r hwn yn ei dachwelyd yn ôl i'r blwch ar gyfer testun Saesnig sef y blwch ar ochr chwith ac wedyn y trydydd y blwch ar gyfer yr gerdded newydd, sef y blwch ar ochr de. Felly, nawr, os ydyn yn eich ffel, ac yn dachwelyd i'r tudalen wefan, rydyn yn gallu arddangos hwn yn gweithio. Yn gyntaf, os dwi'n yn debru, gyda pwyso ar y botwm F5, fel hwn. Ac wedyn, os dwi'n yn gludo mewn testun Saesnig, fan yma. Nawr, os dwi'n eisiau i gwybod geiriau Cymraeg ar gyfer y gair Saesnig experiment, dwi'n gallu mewn ysod blaen slais ar y terfyniad o'r gair experiment, a wedyn dwi'n gallu pwyso ar y botwm i darostwng fel hwn. A dyna ni, mae gyda ni y geiriau ar gyfer y gair Saesnig experiment ar brawf neu berf arbrofi. Ond, yn ychwanegol i'r hynny, os ydyn edrych yn manw unwaith eto ar y cymwysiad mewn yn y blwch ar ochr chwith, mae gyda ni geiriau abrawf ac hefyd arbrofi wedi ei mynosod mewn yn y testun mewn yn y blwch yn hollol hunan symudol trwy'r mecaniaeth o'r testun an addiorn yn ei dachwelyd
oddi wrth gwenydd. Yn yr un modd, os yr hyn yn mynysod yr blaen slais ar ôl air sydd ddim yn bodoli unrhyw yn yr erfa, enghraifft yr cyfenw what fan yma, ac wedyn I bwyso ar yr amdarostwng. Felly nawr, yn hunan symudol ar y blwch de, mae gyda ni llinell ar gyfer gar neu'r cyfenw what hefyd, unrhyw yn yr gerfa ychwanegol. Felly, ydyn dim ond nawr wedi prawf holi, mae'r swyddogaeth yn gweithio yn iawn. Felly, ydyn nhw'n gallu dileu yr ffeiliau sydd yn nid yn craidd i'r swyddogaeth, sef yr ffeiliau ar gyfer yr mynymbyniad ac hefyd allbyniad o'r testun, sef yr rhain gyda'r yn dechrau gyda'r ajax.txt dwi fan yna yn gallu ei dileu nhw, ac hefyd un fan yma gyda'r oddodiad o new.txt, ac wedyn dwi'n gallu ymadael oddi o'r ffail ac efo y PHP fel hwn. Felly mae'r hyn yn gadael yr ffeiliau sydd yn hollol yn unigrychol yn berthnasol i'r swyddogaeth o'r app hwn, ac hefyd i'r cadwfa sydd yn angenrheidiol ar gyfer yr cyfrannu ac hefyd y dosbarthu o'r cortadiad hyn ar y cadwfa ar y rhyngrwyd, sef GitHub. Ond cyn uwchlwytho yr diweddaraf i'r GitHub, yn gyntaf mae angen rhaid I ni I diweddaru yr cadwfa lleol ar y cyfrifiadur, sef yr un yn y pregell cyfredol fan yma, sef yr un fan yma gyda'r enw .git. Felly rydyn gallu gwneud hynny trwy'r nawr yn mewnbynnu yr gorchymyn git, ac wedyn add, ac wedyn dot I ychwanegu yr newidiadau I gyd ers yr ymrwymiad olaf I mewn yn y cadwfa'r leol fan yma, fel hwn. Nawr, rydyn gallu ymrwymio yr newidiadau ac hefyd yr ychwanegiadau ers yr ymrwymiad diwethaf trwy'r mewnbynnu y gorchymyn git, commit, neu ymrwymio, namin M, ac efo y sylweb, ac mae'r sylweb yr rhif o dillangiad, sef fi, dydym dau, ac wedyn dwi'n mynd I ychwanegu yr cysylltiad fan yma, ac wedyn y dyddiad 2024, mis Hydref, yr unfed ar hugain, ac wedyn dwi'n mynd I ychwanegu disgrifiad fel can I dweud tweaks to UI, ac wedyn yr atalnod, ac wedyn fix bugs with word list, ac hefyd and automatic update of text boxes. Fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd I pwyso ar y botwm dodiad fel hwn. A dyna ni. Felly nawr mae'r cadwfa lleol wedi cael ei ddiwedarwyd. Nawr ydyn gallu uwchlwytho diweddariadau i'r GitHub yn rhyngrwyd. Ac wedyn ar ôl hynny, ydyn nhw'n barod I wthio yr newidiadau i'r GitHub. Felly rydyn gallu gwneud hyn trwy'r rhedeg y gorchymyn git, ac wedyn push neu wthio, ac wedyn namin yw ac efo defnyddiwr, ac wedyn gar origin neu gwreddyn, ac oddi wrth yr fideoedd o'r blaen. Dwi'n
meddwl ar hyn nhw wedi creu diffiniad ar gyfer origin neu gredyn ar cydwrfar anghysbell, sef ar GitHub, trwy'r mewnbynnu cyfeiriad i'r cydwrfar hynny ar y rhwngrid. Felly mae'r origin hwn yn cyfeirio at cydwrfar hynny yn anghysbell ar-lein, sef ar GitHub. Ac wedyn, mae angen rhaid i mi i ambenodi ar cangen, sef main, sef prif cangen, ac wedyn i pwyso ar y botwm ddodiad, fel hwn. A dyna ni, nawr os ydyn yn edrych ar cydwrfar ar-lein, nawr mae'r cydwrfar wedi cael ei ddiweddarwyd, felly mae gyda ni nawr yr ffeiliau ychwanegol fel y changelog, trwydded ac hefyd y readme, ac hefyd yr index.html, ac os ydyn yn edrych i mewn yn y codtaddiad yn yma, felly dyma'r dyddiad heddiw yr unfed ar 20 o Hydref 2024. Hefyd, dwi'n gallu dwedaru codtaddiad ar y gofod wefan trwy yn llusgo ac yn gollwng i mewn wrth y bydach ar y cyfrifiadau lleol i'r gofod o wefan fel hwn, os dwi'n yn gyntaf yn dewis yr ffeiliau berthnasol fel index.html ac hefyd ar trhelptx.php, y rhain fan yma, ac wedyn os dwi'n yn pwyso i lawr y botwm control neu rheoli ac wedyn i'w llusgo gyda y llygoden i mewn fel hwn. Ac wedyn dwi'n eisiau i cyfnhau i drosodd ysgrifennu fel hwn. Ac nawr mewn yn y poriwr pan dwi'n yn algyferio y dudalen tuag at y cyfeiriad ar gyfer y dudalen ar wefan ar rhwngrid ar gofod wefan. Felly nawr mae gyda ni yr dyddiad ar gyfer heddiw sydd yn ddangos mae'r hwn wedi cael ei ddiweddarwyd. Ac nawr, os dwi'n pwyso ar y botwm i ymdarstong fel hwn, felly dyma'r allbyniad yn isod, ac felly, enghraifft, os dwi'n nawr yn newid rhywbeth i mewn yn y testun yn y blwch ar ochr chwith, enghraifft, os dwi'n mewn ysod blaen sleis ar ôl yr gar suggestion fel hwn, felly ar hwnnw does dim unrhyw gar Cymraeg ar ôl y gar suggestion ar ôl yr blaen sleis. Nawr, os dwi'n yn clicio ar yr botwm i ymdarstong unwaith eto, nawr mae'r cymwysiad i mewn yn y blwch ar ochr chwith yn hunan symudol yn ddiweddaru hefyd gyda'r gar fan yma'r ar gyfer yr suggestion, sef awgrymiad. A dyna fe, i mewn yn y testun pethweddyd gyda'r tagiau HTML. Felly dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Dwi'n gobeithio at chi wedi mwynhau ac yn ei darlgod yn defnyddiol. Diolch yn fawr am eich gwylio. Tan y tro nesaf, cadwch ansawdd ac yn iach a hwyl.